Azul fellawen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ ad tilim akken tebɣam. Ass-agi ad nuɣal la défaite n la JSK contre l'équipe n Ɣilizan. Lexsara i d-nenna, nenna-d belli c'est un match compliqué, je pense nenna-t-id, u mi d-hedreɣ ɣef Ɣilizan hedreɣ-d ɣef amek i zemren ad ɣ-leɛben u le rythme i zemren ad imposin. Je pense ass-agi-nni ur ɣliḍeɣ ara deg-sen, ur ɣliḍeɣ ara deg-sen, c'était prévisible. U ad nuɣal ɣef ssebba n lexsara-agi, ɣef ssebba-nnes ayɣer i d-tusa u ɣef wacu tezmer ad tbeddel di championnat, les dernières journées, les journées izemren ad qqiment ad weɛrent mliḥ mliḥ, u les points akk ad sɛun mliḥ l'importance-nsen. Donc ur ttut ara ad tabonnim la chaîne. Ḥaǧa tamezwarut i bɣiɣ ad d-iniɣ qbel akk ad nekcem di الماتش-agi وما نهضر في تربعت، وقبل akk نكشم ad نهضر في الماتش فين يضران داخل الماتش، نقدر نهضر في les résultats. ما نولي l'équipe ال CRB ربحن l'équipe المقرا، و je pense لان كرا ولا الماتش المقرا contre ال CRB ولا l'équipe المقرا ام كي تلعب ام كي تغلق لعب، وال gardien نسم بوخلفايا نولف déjà contre نغا شحال وياكيني نعرف même دي les tops الماتش من لعب contre المقرا championnat. Mais الساكين الماتش يخدم الخساره يخسرن vraiment méritina خسرن vu le rendement, vu ام كي لعبن défensivement. C'est une équipe نلعب سين la coupe de la ligue ثوار مليح مليح مليح. ما نولي l'équipe نشلف يدي بوينا nul يخدم من pour le moment زعما ما يكفى الماتش يكفى mais جات 2-2 contre l'équipe الصاوره، l'équipe relégable, l'équipe يلعب ال premier rôle اتقامي. Donc c'est logique خاطر كما نهضر في la JSK, l'enchaînement les matchs, la coupe de la CAF، لا خلا les joueurs، لا خلا les joueurs، خاطر ثورا نوض نهضر في la composition d'équipe. ما نوين la composition d'équipe انا بلي خلا les joueurs كان بن عبدي par exemple, c'est un joueur qui a été toujours utilisé. يا le nombre de matchs يكونشينيو joueur كري je pense بظن 40 les matchs يلعب، ça fait quand même un chiffre مقر مليح مليح pour un joueur ونولف ال rythme كيني. Donc évidemment الساكيني الحاجه تمزورتي دي غلينا الوالني من ولا la première mi-temps, surtout la première mi-temps, c'est la fatigue نكرا les joueurs يقوم انا درفد ال rythme نسن وميس ندوسا l'opposition ني soit l'équipe ني l'équipe نغيليزاني سني لعبن وتنتجارا هذا لعبنا بالون، تنتجارا سرسنا بالون، تنتجارا طفن la possession سوفرين مليح مليح مليح. خاطر le retour مي باركي l'équipe, bon مي باركي شحال قلت ولا le retour ينس, mais bon هادي في حوايج la rotation sur le côté, donc c'est peut-être logique puisque يلعب deux pistons. Mais علي هارون لا كنت بولحيا بزاف principalement تسوهمي parce que سلي غاسي لافاني ينايك وزمير غالس لعب deux avants-centres ديال l'équipe. En parlant من نهضر وسني عدان ويدي شفاني les la période ني ميدي فا بو عليا contre الصفاقسيتو نهضر دف بو عليا ند بلي c'est un joueur في les qualités ناس نكومباري بو عليا كنت بولحيا les qualités. لافاني ينايا غير دوز مير غالس لعب deux joueurs deux numéro 9، خاطر علي هارون زماضيتي تزنزد comme اللي كانت تبغى chaque jour, mais c'est un numéro 9, c'est un avant-centre. Je ne vois pas يلعب sur un côté des repiquer ولا avant-centre. Le rôle ينس داخل الستاد principalement يتمشى مليح على وين بولحيا. Donc علي هارون بولحيا c'est possible, pourquoi pas بو عليا بولحيا اي غروس خدم ضرب puisque tu l'as tenté لا كذويكي اي غروس tenter صار كذ بو عليا. Je pense que بو ما يخدم دير نو حاجه اكثر اللعب بولحيا زعما هذه يلعب في ال poste نينس en tant que joueur اللي pivot كلش هذه تكاف la défense, un joueur دوارن فلاس بوعلي زعما يخدم يخدم كيني هو ساكين l'absence بن سايح ونولا joueur ني دي تاسنر يدي تفغن ديال l'attaque يدي تفغن يدي تبروبوزي لي مانيسي les milieux terrain باش تسوفغنا بالون باش تكين فلاس. Techniquement زعما يخدم ليك يخدم بن سايح surtout نولات يخلى les matchs la coupe d'Afrique bien sûr يخدم كيني ساكين l'absence ناس deux joueurs, deux avants-centres ونولا راه خدمني رزات. C'est pour ça la JSK ما تطفى ballon. L'équipe نغيليزان ند بلو ست جارات تلعب و ست جارة تبروبوزي لابيس donc تبريسي et à un certain moment ما تفقد ال premier pressing ني l'équipe نغيليزان تغالو كرت فيرا تغلق لعب مو تسعة راه joueur نيك زمان ند يفا هيك يخدم l'espace la zone نيك ال milieu راك la défense l'adversaire وتولي غير امكان لا فاوض les points نسن donc تروح les longues balles اذا شتي كرا كيس خسر خاطر la première mi-temps غيليزانت mérité تاوي la mérité تاوي ال premier but نيت mérité خاطر فكاد plus d'envie. نهضر في la JSK ال côté la fatigue, ال côté physique من نهضر دانتيك في ال côté tactique يكون دي كابين مليح مليح la JSK la première mi-temps خاطر نوالات même la possession خسرنت je pense tout au long du match خسرن la possession et des joueurs كان بن عبدي, des joueurs qui sont physiquement. سعان des difficultés ما لازم تكسر البالون هذا الناس سوفرين كثر خاطر ما نروح على deuxième mi-temps نوالا la JSK تسيي proposer quelque chose de mieux صح toujours par rapport à la première mi-temps évidemment, mais ما تكفوض الماتش ساعة 10 les tirs non cadrés. نهضرت في الماتش ني contre CSC ني نعاونيد السني من نخدم ال débrief من نخدم l'après-match نروتوني كان les résultats ونروتوني على la manière. اسكي لقد نغالا نروتوني la manière ونروتوني كان résultat, donc évidemment سني غلط في la manière وغلط في ال nombre les tirs cadrés non cadrés. ما ولا 10 نوثني ثلاثة les tirs cadrés غير 20 les tirs cadrés كيف كيف يكون كتشيني tirs des occasions علاش تخمض يسنت quand même ندي دي un problème رزات, c'est un problème tactique, c'est un problème d'un technique كرا les joueurs, je pense, ماشي compatibles بوغارسن لانه دا تيكون جميل انا نجوجي هارون هذاك بولحيا في الماتش كيما يلعب الواحد parce que c'est la première fois لعب الواحد وتولي غير directement ديرين كيف كيف connectés, c'est impossible, c'est impossible. Déjà le style de jeu نسن il est presque كيف كيف, donc تولي غير دير ال premier jour ديرينا كاينه هي الماتش كاينين عند l'équipe غير لازم تخدم ال rythme تخدم داك وين لأن نهضر فلاس. Et ça c'est voilà, c'est une défaite pour ma part. Mais c'est la défaite. Mais il est un résultat logique. C'est qu'il est logique. Vu que la JSK en termes de jeu offensif, il manque de concrétiser des occasions. خاطر c'est normalement d'égaliser. يوث الحاجة كان ادنيني. يوث الحاجة c'est que la JSK des fois تختار les matchs خاطر تتربح حالها. C'est-à-dire que ما تقامية تماركي elle encaisse le but. Alors que إلا قد تقيم الماتش مو تقوم هذا تربح هذا الماتش الا قرا تخسر ما تقوم هذا تربح هذا الماتش الا قرا تخسر. اي كين ولا ثاساكيني et championnat الجزائر نادوني ماركان le premier but généralement تيك تربحن, donc c'était logique تربح l'équipe غيليزان, mais ماشي c'est pas la fin du monde. ما نولي des équipes premier tableau لعب انت شحال les matchs تلعب la JSK, mais تقامين تربح عند des équipes parce que كي تربح ال CRB réellement, voilà نعم تدود نوغال غورس هاد نهضر في مقراد نهضر في الناس puisque نسيت l'adversaire نا ربحن بسيف الشلف 2-2 contre الصوره من السطيف. C'est une journée à la fin وين راني profité مليح بالك la journée كي ça بالك CRB en attendant le résultat نسطيف, mais tout dépend كي تكمل ال championnat, est-ce que كملنا كل matchs, est-ce que les matchs de retard كان نزرا la programmation هاد نغادي نهضر فلاس. Mais la JSK, je pense زبيران نلوم les joueurs اف la défaite كي بوساكيني vu déjà la température ما نهضر في ال climat كي قلان يحمل حال مليح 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 et l'enchaînement les matchs اساكي خصيتنا ال rythme خصيتنا خيرنا ال rythme et خصيتنا la cohésion تو رزات. Vraiment un choix نادي هارون بولحيا يسوهميش يطوح كيني personnellement ذا رايو كان يدفكا وزميرا خما les tops وزميرا خما les flops tellement كي درنا نهضر ناناليزي الماتش ناناليزي الخساره ياكيني. C'est un débrief extrêmement rapide كان في شغل كيني تنكفو كان في l'ENTV اون diffuser الماتش يغي تبوسينا تولي les matchs la JSK dans la difficulté انشت العجب. Il faut savoir que بلي ولي دي تفيلمين des live, c'est interdit de filmer dans live, donc ما des journalistes ندي تفيلمين des live ودي تسيري دينا تسيريسكين يخدم مسن تريسكين même داك من الحبس même ماشي لا خدامه تفيلمي parce que les droits ني l'ENTV تسعى les droits mais diffuser الماتش. Je vois pas parce que ولا بلي la JS les supporters la JSK كيرندوك عاونوك صوضنوك سكيرن داك كي خدمن الحاجه عاونني la JSK اي غير القبايل دو كنا هذا les droits les matchs la JSK نوليت la JSK اي غير CRB كان السطيف كان وليت normalement on aurait même droit une équipe ام la JSK كسعان لونغو كسعان كونش تاكيني عندها ونا غير les droits télé هذه غير les droits télé كيس diffuser الماتش وكي interdit même تولد الماتش sur Facebook. Voilà la réglementation عنده يتخلص راه انت كون يتخلص ماليش كون يتخلص les clubs ماليش هاد هادي interdit diffuser في les droits الحركه مين تولي يتخلص ولا لي donc يخدم تزكاره quand même, c'est un point قد نوغال فلاس كنت كان ودينا ثاني ميرت ولا ميا كارتاس كاد نوغال في les résultats la journée في les déclarations لافاني bien évidemment اد نوغال اد نهضر اف اين يدي لحون يتربح la JSK et surtout ال prochain match الكلاسيكو contre المولوديه غادي لهنا ثاني ميرت نون صحيتو.